Selamat datang di channel Goes A. Pagi ini kami akan goes untuk berburu air terjun, atau dalam bahasa Sunda disebut curug. Kebetulan di daerah kami banyak terdapat air terjun, dan kami akan mendatangi salah satunya. Kali ini kami goes berenam, dan akan bergeser ke arah barat ke suatu daerah yang tepatnya di daerah Puraseda, Kabupaten Bogor. Trek yang kami lalui cukup menantang, dengan elevasi yang memaksa kami menjadi matador, atau manggih tanjakan didorong. Hahaha. Tapi di sepanjang perjalanan kami disuguhi pemandangan sawah yang masih asri, membuat rasa lelah sedikit terobati. Mantap nih downhill. Wih, cakep. Sudah 1 jam lebih kami goes dan kami memutuskan memotong jalan belusukan melewati perkampungan di tengah sawah. Hingga akhirnya kami sampai di tujuan, yaitu di Curug Cikoneng. Kedengeran nggak? Berisik ya. Kita udah sampai di Curug Cikoneng. Namanya nggak enak ya, Cikoneng. Koneng itu artinya kuning. Tadi perjalanan itu cukup berat. Jalanan didominasi tanjakan. Tapi alhamdulillah sekarang kita udah sampai. Nanti kita akan lihat sekeliling. Oke. Ternyata di lokasi ini ada 4 air terjun, dan kami memutuskan untuk ke air terjun kedua. Karena jalanan menuju ke sana hanya terdapat jalan setapak yang menanjak, maka kami harus berjalan kaki tanpa sepeda. Kita akan menuju air terjun yang kedua. Katanya di sana masih ada lagi, tapi sepeda nggak bisa dibawa. Jadi kita akan jalan kaki. Hampir 10 menit saya jalan kaki. Aus. Oke, para goeser,
sekarang kita udah sampai di curug yang berikutnya atau di air terjun yang berikutnya. Tadi itu yang di bawah itu curug pertama. Di atas itu ada 4 curug lagi atau ada 4 air terjun lagi. Di sini sepi. Kayaknya kita akan mandi. Trying to find a to make it easier to say that there's just one thing on my mind, and I think it's time for you to realize I want you all to myself. Don't wanna share you with nobody else. So give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me? Oh gila, seru banget, seger. Tadi sepanjang perjalanan kita capek banget. Udah mandi di curug mah, mantap. Basah. Setelah capek mandi, kita lapar. Untung di tengah hutan gini ada yang jualan mie rebus, lumayan. Ini kita masih di pinggir sungai. Apa Curug Bogo. Nah, ini teman-teman udah lapar. Sani Arab. Om, kopi dulu. Iya dong. Break dulu. Bapak. Non kah? Om, join Om. Oke. Kopi kan? Oke. Coba. Rasanya gimana habis mandi terus kopi? Mantap. Oke, sampai di sini video gue kita. Kita akan ketemu di video gue selanjutnya. Dadah. Goes kali ini sangat menyenangkan. Semoga video yang kami sajikan dapat menghibur sahabat Goes.
Jika berkenan, silakan subscribe channel ini dan like videonya. Dan nantikan video-video goes jalan-jalan berikutnya. Oh iya, total perjalanan ini kami tempuh dengan jarak 32 km dengan variasi trek yang lengkap, tanjakan, turunan, batu, sawah, dan lain-lain. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.